Do you think we can do S? Actually, if we did it was it if we did end fast, not really fast, but we didn't end early, we could have gotten this page. Never mind, I will stitch all of this together at one point, I think. Next. Okay. Wow. この小説本当にあった話なんですよね。あ、この作者の志島義野っていう人について検索したら何か出てこないかな。ってここ本当に電波不安定だな。外ではつながっていたけど、まあ検索しても何も出てこないと思うけどね。え？関東大震災や戦争でその後の記録が曖昧なのよ。彼女がどうしていたのかも不明。志島事件。ありがとう。Yeah, I said. Yeah, it's the family, the whole family. お待たせしてごめんなさいね。おかげさまでお線香もあげられたわ。すいませんね。仏場に部外者は入れられなくてね。桜参りに参加できて光栄でした。ありがとうございました。桜参りはいつ始まったのかは定かではないのです。しかしあの桜が数百年にわたる志島家の歴史を見守ってきたのは事実です。美術の道を極めようとした我々一族のね。これから私が話すことをお二人は証人として聞いてください。お前たちも知っているように志島桜が咲いたら当主は家のすべてを一人の後継者に譲らなければならない。だが私はこの責務を放棄する。放棄？どういうことです？元をたどれば先代もこのしきたりをやめようとしていたと聞く。 So he's renouncing the tradition. 改めて私の代で終わりにすることにした。この家は売る。 What? 今回が最後の桜参りだ。 Are お you 前たちの誰一 joking? 人この屋敷に縛られ So る no, ことな but く自由 so に生きろ。 he's like he's just breaking the tradition then. Peter, yeah, it's always the fruit, right? まさか後継者に譲られてきたのは不老の実？無論全ての財産は均等に分配する。お前たちがこの屋敷で過ごすのも最後だ。この一晩名残惜しんでやってくれ。 You have a big house too. 志島家の研究はどうなるんですか？不老不死の研究は？家を出て行ったお前に言われる筋合いはないが、形ばかりの研究だ。誰も困らんだろう。この家には時軸不老の実がありますよね。100年ごとの桜参りで受け継がれてきたという。どこにあるんですか？いい年をしておとぎ話か。隠そうとしたって無駄です。死んだ母さんから聞きました。不老の実、時軸はおそらくテロメアやその他の DNA を修復する機能を持っているんでしょう。 Yeah, he is a researcher. それがあれば多くの人が救える。俺はそのために今日ここへ来たんだ。 Yeah, even with a そんなものが portion, 本当にあ it's るの like か？この家に even if it's not like eternal youth per se, right? とぼけないでください。あなたが時軸を使えば母さんは救えたかもしれないんだ。 Like having the benefit, like a bit, like just the benefit of the ability to repair the and like whatever the fuck that was, right? That's amazing, man. Like you don't need eternal youth, you just need something to, you just get the ability to repair the endings.
Yeah, something would really exist, man. 本当に不老 It の was 実はある written の down. かも。 There's 俺 two. はその果実を研究して未来の医療に役立てたいんです。 It's あり confirmed か教えて that ください。 there's two confirmed fruit of youth. 人の命を救うことと本来あるべき命のあり方を変えることとは違う。万物は全て移ろいゆき、命をつなぎやがて滅びる。我々は先人の思いを胸に限りある日々をつつましく生き、その記憶だけを抱えて死ぬべきなのだ。オールライジ。家を出たお前に通す筋はない。しかしこの家を始末するにあたっては通すべき筋はある。あの白骨死体はシジマの人間が始末せなな。ええ。そこで私の出番がやってきたというわけです。彼は探偵だ。白骨死体のニュースを見て真っ先に連絡をしてきたのだ。警察は当てにならんからな。探偵？はじめまして。私のことは西成誠とでも呼んでください。 Ooh, okay. 西成誠？ Hmm? Wait, you just stole the name from my book. Yeah, are you an overzealous fan? いや、そんなわけないか。 Yeah, even the editor is like, what the fuck? どういうつもり？あなたは不老の実を研究して医療の未来に役立てたい、そうおっしゃいましたね。本当にそうでしょうか。亡くなったお母様を利用してご主人に意種返しをしたいだけなの？違う。ではお母様を持ち出す必要はなかったでしょう。さて、私がここに来た理由をお話ししましょう。大正11年、今からちょうど100年前、志島家はある事件に見舞われた。だがそれだけじゃない。私が調べた限り、他にも複数の事件が志島家の周辺で起こっている。そう、志島家の周りでは人が死にすぎている。私はそれを調査しに来たのですよ。100年越しの謎を解くために。私は今日このシジマ家に決着をつけるつもりでいる。そのために彼に調査を依頼した。それと鏡さん、はい。多くの誤解が残されたままシジマ家を終わらせるのは忍びない。 Hold on. 正しい形であれば世に出すことは構いません。くれぐれもしっかり取材してください。全力を尽くします。よろしく、作家さん。Let's play the game. よろしく、探偵さん。失礼します。皆いや様よい、お茶をお持ちしました。お待ちください。私が継ぎましょう。おいおい、どうして？たった今お話ししたでしょう。志島の家では人が死にすぎて Oh いる。 my 私は gracious. それを止めに来た I'm のです。 getting secondhand cringe from him. あんたまさか毒でも疑ってんのか？待ってください。それなら私も手伝います。好きにしたまえ。 Oh my god, I'm getting secondhand cringe. You think you know everything, huh? お前たち全員がこの家に揃うのもこれが最後だろう。何か言いたいことがある者は話せ。すべて型をつけよう。
どうした？終わりの日だというのに。榊の家が滅びたというのに、シジマもまたこのような結末になるとはな。榊の家？ Oh no, he's dead. But everyone drank him. 誰か119番。ここじゃ繋がらない。外でやれば繋がりますね。私がかけて。はい、騒ぎだ。何バカなこと言ってんだ。とにかく楽な体勢に。待って弥生さん。Don't touch the cups. Maybe there's something wrong with the cup. 触 With らない his 方が cup. いいかもしれない。それより横になれるようにどこかにお布団用意できますか？寝室に。お願いします。 Yeah, you leave everything. If there was a crime, leave. Don't touch お待 anything. ちください。病院へは私から連絡しておきました。それよりこれはまさか Poison. 間違いない。ヒ素の類でしょう。じゃあ、あんたが。いえ、先ほどきちんと見ましたけど湯飲みには何も入っていませんでした。私も隣で確認している。 On. ならば可能性は一つです。そもそもの急須に入っていた。 Okay. Okay. All the blame is on Yayoi now. そんな But it's not. 私は何も。決めつけるの早い。 What did Yayoi-san, Ryohei? What こ did のお茶は Ryohei ど do? こから？台所です。いつも使っているもので、ずっと見ていたわけではあり Maybe ま the せんが。 teacup. Excrete. No. So anyone know? As in poison everyone. 急須に毒を入れたということは全員に毒を飲ませようとしたんでしょうか？新たな殺人事件。誰もこの家から出てはなりません。あんた死んでないだろう。落ち着きたまえ。改めてお伝えします。これは事件です。それから玄関にこちらが。 Oh. A flower. また赤い椿。赤い椿。まずは医者の到着を待ちましょう。犯人の目星はつきました。犯人が分かってるんですか？ Say it. Say it, pussy. ご主人を部屋へお願いします。もう一度言います。誰もこの家から出してはいけません。いいですね。 I don't trust this detective man. Man took a name from our own book. いつになったら医者が来るんだ。あの探偵もまだ帰ってこない。どうしたんだろう。和永さんもさっきからうろうろして。私からも病院に電話をしてみるわ。毒。 Can't be the stepmother. 解毒剤のようなものがあればいいんだが。あの探偵はヒ素だと言っていましたけど。どうだろうな。ヒ素は無味無臭の物質だ。そんな舐めたくらいで分かるようなもんじゃないと思うけど。毒物の正体も気になりますけど、犯行の手口も気になりますね。あのお茶を注いだのははるかさんだよな。本当に湯飲みに毒は入ってなかったのか。綺麗に磨かれていましたし、粉のようなものはついていなかったと思います。ならやはり
毒は大元の茶に。 So if there's no powder あ in だ the とすると cup, 無差別殺人。俺たち全員を殺すつもりだったのか。 or is it like the poison teacup? You know, 良栄さんに毒を飲ま it's せ like る you 確 you 実な cover 方法 one があったは hole ず。 and then 例え it ば dispenses 毎日 the の習 poison 慣 instead. 行動パターン、シジマ家ならではの決め事、ルール、そういうものがもしあるのならば、それを利用して良栄さんだけに毒を飲ませることも可能じゃないかと。うちならではのルール。そういうことか。分かったのか。 Okay. What are the Shijima? Yeah, you can't get into the order of the seat, but doesn't make sense though. Cause okay, never mind. We take the order of the seat first. But I think what hypothesis does that give us? No one sat down before Ryohei took his seat. Yeah. Okay. When everyone sat down at the meeting in the main hall, looks like everyone was waiting for Ryohei to sit first. The Shijimas may have the rule that the family head acts first. Okay. Ryohei sits at the head of the table. Of course. Okay. When everyone sat down at the meeting in the main hall, Ryohei sat at the head of the table as if it was his place. There may be a rule that Ryohei sits at the head of the table. Of course, okay. Okay. At the cherry blossom ceremony, Ryohei bowed in front of the cherry blossom. Only after that did everyone else bow their head. Everyone followed Ryohei's lead at the ceremony. Okay. Ryohei bowed first and then everyone followed. So the head of the family needs to act first before anyone acts accordingly. Right? Makes sense, that makes sense. Okay, yeah. 英二さん、広間で良栄さんを待っている時、良栄さんが来て着席してから座っていましたよね。あそれに桜参りの時、良栄さんが一礼してから皆が頭を下げていました。あ。それですよ。シジマ家で皆が集まって何かをする時、まず最初に良栄さんがやり、皆がその後に Oh, 続 so they く。お put. 茶を飲むのもまず良栄さ Yeah, んか he ら。 drank そう first. いう Yeah. ルールだったんじゃないですか。うん。昔からの決まりなんだ。もし犯人がそのことを知っていたら、急須のお茶に毒を入れても問題ない。まず最初にお茶を飲むのは良栄さんなんだから。 So it's not just the 他に cup, も it's 毒を the. 飲んでしまう人がいるかもしれないけれど、少なくとも良栄さんは確実に飲むことになる。やっぱり親父は誰かに狙われたんだな。A red Camilla. The elusive path of logic. 切り落とされたばかりでまだ新しい。一体誰が。気になりますかそれ。そういえばお前さっきこの花見て驚いてたよな。赤椿。その花はシジマと因縁があります。父さんは口が固いから自分で調べたんだ。教えてください。今から100年前、いくつかの殺人事件が起こった記録が残っています。でも詳細までは分かりませんでした。それから関東大震災や大戦を挟み、シジマ家の歴史に再び赤椿が姿を現すのは昭和47年1972年のことです。今からちょうど50年前ですね。父良栄の一人目の弟が大学の冬休みの登山中に滑落して死亡しました。一人で登っていたため発見が遅れ死に至ったそうですが、
現場には辺りには咲いていない赤い椿が落ちていたそうです。次の事件が起きるのは1982年、父亮英の年の離れた弟が死亡する事件が起きました。大学からの帰り道に飲んでいたジュースの中に農薬が混入されていたそうです。その現場にもまるで誰かが手向けたかのように赤い椿が一つ。82年、ちょうどその頃 It's 40 years. 毒入りジュースなどの事件が立て続けに起こっていますね。しかもその多くが未解決のまま。 No, but その why うちの is 一 it つとして always 処 by 理されたんでしょ tens? 10年ごとに事件が起きて現場には必ず赤い椿が落ちている。Yeah. Has there any been like incidents ever after that? その後 So も are we just 10年 waiting ごとに for? 事件が Are 起こ we ったんです waiting か？ for the はい。 100-year mark? 以降もうちに縁のあるものの不幸が Oh yeah. Okay. 10年ごとに繰り返され、残ったのは僕たちだけ。 What's 1992? シジマ家は呪われているのかも。偶然にしては出来すぎですね。兄さん覚えてる？10年前母さんが亡くな Wait, った wait. 時、 Can we just? 兄さん Why is the like? Can you see the brothers like semi-translucent? Why? Or is it just the? Or is it just me? 覚えてる？10年前母さんが亡くなった時、献花の中に差出人不明の椿が混じっていたこと。あ赤い椿はシジマにとってそういった花なんです。桜参りのこの日にまた実物を目にすることになるなんて。赤椿。あなたは本物の西丸誠を生み出した方だ。何か思いつくことがあったら教えてください。It was said. It was mentioned 赤い in. 椿には何か意味がありそうだけど It has mentioned in the Shijima like はい。 what was her name? 今病院に連絡がつながったのだけれど、土砂崩れが起きて麓に降りる途中の道が埋まってるそうで、 What a なんとかして来ら coincidence. れないかって頼んだんですけど、今日いっぱいは難しいだろうと。じゃあさっきあの探偵が連絡した医者 For も a きっ big と。 family, right? They don't even have an in-house doctor. 大変なことになりました。 Is everything flipped? Oh, he's dead! Hey, he's dead! 誰がこんなひどい。父さんに続いて何なんだ。何かあったんですか？そうか。あなたはずっと外にいたから先ほど倒れたんです。旦那様が？今はお部屋で弥生さんが見てくれています。気づかなかったんですね。全く。そんな時にこんな。Mr. Detective. 警察に呼びましょう。私に連絡してきます。 I wonder who he actually is though. 親父に毒を持った犯人と同じなのだろうか。一体誰が？犯人を見つければ毒が特定できて親父を助け I られる think かも if しれない。 we kill でも our eyes あの土 properly. 砂崩れだと医者も警察もすぐには来られない。犯人の目星をつけたという探偵は殺された。 I would think that is the stepmother because she has a floral kimono. Similar. Ages. Surely you're not asking me to investigate, right? まさか私に調べろと？責任は俺が取る。頼む。犯人を見つけ出してくれ。Find the killer. Okay, I have no choice. No, I have no choice in this. やるしかないですね。こんな状況ですし、亮英さんの命もかかってますから。何でも言ってくれ。でも警察が来る前に勝手に触っちゃダメなんじゃ。三則の言うことは正しい。でも親父に盛られた毒の特定を急ぎたいんだ。
分かった。じゃあ僕と陽子さんは先に父さんのところに戻ってるよ。Yeah, yeah. The middle of her kimono, like the flower is red. ひどい血の匂いだ。Yeah, これは and there's a lot of. 刀がかなり深く突き刺さってる。客間に飾られてた刀と一緒かな。柄の部分が特徴的だから間違いないですね。 No, but wouldn't it have been rusted? まるで見せ Because しめ it's みたい。 just decoration. Yeah, you can even take it out. かなり深いな。15、いや20センチくらいは刺さってる。犯人は相当な力のあるやつだ。うっすら死斑が出てますね。体温は下がってきてるけど死後硬直はまだ始まっていない。死後 1,2 時間程度ってところか。It's been an hour or two. 今が午後2時30分。私たちが最後にこの探偵を見たのが午後1時だから、 So he 殺 died 害時 around 刻は like 午後1時から1時半の間。 1:30. 後頭部を殴られてるな。出血してる。犯人はまず後頭部を何かで殴って、その後刀で胸を刺した。警察だったらもっと分かることがあるんでしょうけど、警察も救急車もしばらくは来られないだろうな。下の道が復旧しない限りどうにもなりませんね。Who there? 誰？どうしたの？何か物音が聞こえたような気がして。この辺りは動物もたくさんいますからね。なんでこの辺りは濡れてるんだ？ It's 誰 piss. か水でもやったのかな。 Oh, water. Oh, to muddy away the footprints. Okay. 何かを流した？足跡とか？いや、わからないな。Where does he even come from? It's like is the killer like coming from somewhere? Was it in the direction of? Was it in the direction of the house? 外部の者の犯行でしょうか。いや違う。家の人間に見られるリスクを冒してまで刀を客間から取ってくる理由はない。つまり犯人はこのお屋敷の中にいる誰か。探偵は電話をかけに行った後、犯人に気づいた様子だった。それで慌てて殺した可能性もある。一旦戻ろう。一度情報整理したい。Oh, guess is the brother. My guess is the brother did it. The youngest brother. Because only the people only ひとまず the Shijima アリバイを精査しよう。まず and 時間を整理します。 Shijima Yoko, the 私たち Shijima が広間に Yoko 集まったのはお昼の12時。 and then 午後1時頃、良栄さんは倒れて会合は中断。西丸を名乗る探偵は外へ。そして1時半までの間に犯人は探偵を混沌させ刀で刺したと思われます。広間から現場までは往復で5分くらいかかるから、犯行時間を含めると15分くらいは必要だな。その時に外に出ていた人はいなかったか。つまり午後1時からのみんなのアリバイを確認すればいいのね。俺たちはずっと一緒にいたから覗いていいだろう。同じく倒れていた良栄さんも。となると陽子さん、和永さん、光則さん、弥生さん、草刈さん、この5人が候補ってことですね。じゃあここは2人に任せて、私は良栄さんの様子を見てくるわ。お願いします。英二さん、遥の助けになってあげてください。2人ならきっと真相にたどり着けるはず。 We'll try to finish one chapter, chapter 2 in one shot.
I think that's possible. 任せてください。 Oh, and ship if we よろ finish し it. く頼む。 I'm just saying. あの探偵が殺されたって本当なのか？ I'll take out Kazunaga に because 続いて一体何が起きてんだよ。 he's pacing それを今か around ら調べたいんです。 because he like it's 俺 his たちは dad. 容疑者か。あくまで可能性です。どうかご協力お願いします。論理の道がつながりましたって言ってくれ。話は早いのにね。では午後1時から1時半までの30分間のことを聞かせてください。まず陽子さんいかがでしょう。何も手につかなくて、私からも病院に電話をしよう But と she 思っ was て with us, 玄 right? 関まで出たの。そした Oh ら yeah. めまいがしてきて、しばらく玄関に座り込んでたわ。少し休んでいたら収まってきたから一度部屋に戻ったの。それは何時頃ですか。ちょうど1時半頃ね。残念ながら1時頃からさっきまで誰とも会っていないからアリバイはないけれど。部屋に戻った時に何か気づいたことはありませんか？あ、そういえば音が。音？気分が悪くて窓を開けていたのよ。そしたらゴッゴッってあれ何かしら。遠くの方で物がぶつかるよう Yeah, な音が obtain 15 clues 何 by 度か聞 pushing こえたよう button. な気がするのよ。音ですか。そういえば被害者は後頭部を殴られていた。何か We 心 need 当た to りでも。 find the web いえ the item that 貴重なお was used to 話 hit あ the りがとうござい detective ま in す the hit. 風間兄さんはどうですか？1時から1時半までの間。ずっと家の中にいたよ。何をされてたんですか？ Pacing around. 英二の言ってた時軸ってやつを探してたんだよ。親父が倒れたってのに。親父が倒れてんのに探偵ごっこしてるお前に言われたくないね。だいたい俺には無理だよ。だって玄関には陽子さんがいたんだろ。じゃあ外には出られなかったはずだ。確かに誰も通っていません。でも勝手口があります。そこから出たということは。俺の足でかくてね。あいにく勝手口には俺に合うサイズの外履きは置いてない。あらかじめ勝手口に靴を持って行っていたとも考えられます。君俺のこと嫌いでしょ。 Yeah. いえ、とんでも。いいか。陽子さんがずっと玄関にいるなんて事前に予測できたことじゃない。それなのにわざわざ靴を勝手口に移動させたっていうのか。確かに。でもまだ何か言いたいのか。嘘ではなさそうですね。そうなんか言ってない。分かったよ。最後に三成は。僕はずっと父さんの部屋で付き添ってたよ。良栄さんはずっと意識がない状態でした。つまりアリバイはないということですね。そういうことになります。でも僕には無理なんです。昔スキーで大きな怪我をしてこっちの腕の腱を切ったんです。だから重たいものは持てないし、あんな風に刀を突き立てるなんてできません。じゃあ犯行は Technically, 難し you い。 can もういいだろ body weight う。俺たちよりずっと姿を見なかった。 if the guy is 草刈さんの really 方が怪しいんじゃないか。 unconscious. You just need to use your body weight. Yeah, your good arm body weight on top, you know. 電話はつながったんですが、警察の方も道路が復旧するまではとても行けないので待てと。私たちだけで何とかしなきゃいけないってことですね。草刈さん、一ついいですか？えあの探偵が殺された木の周りが濡れていたんですが、今日ホースって使いました？え、いや使ってませんが。じゃあ一体誰が？草刈さん、良栄さんが倒れた後何をしていたか教えていただけませんか？庭の手入れをしていました。その間に誰かに会ったり
何か変わったことはありませんでしたか？今日は旦那様に身内とお客様だけで話をするので屋敷には立ち入らないよう言われてました。なので誰にも会っていません。変わったこと、そういえば蔵に道具を取りに行った時にロープが一束なくなっていました。ロープ？確かになくなっていたんです。切った枝を束ねたりするのに使うんですが、ロープなんて盗んでどうするつもりだったのか。Why does that make a difference? Yeah, how long was the rope? Maybe you don't have to be outside. 一束ってどれぐらいの長さですか？30メートル以上はあったと思います。わかりました。 So someone in ちなみにこの屋敷で赤い椿が咲いているところってどこにありますか？この家に椿はないんです。え？旦那様がいい顔なさらないもので。そうですか。ありがとうございます。弥生さんはどうですか？私は旦那様が倒れて驚いて、でも今夜の食事のご用意をしなければならないので台所に戻りました。人数も多くいらっしゃいますので今から仕込まないと間に合いませんから。それに醤油を切らしていたので午後2時くらいに蔵に行きました。食料はいつも蔵に？調味料はまとめて買い置きしてあるんです。野菜や肉は3日前に届けてもらっていたのですが、調味料が切れていたことをすっかり忘れてまして。届けてもらってる？私もこんな年ですから食料品は1週間に1度麓から届けてもらっているんです。蔵と探偵が殺された木は近いですよね。その時遺体は？わかりません。あったかどうか。目が悪いもので。そもそも弥生さんには刀を突き刺す力はないだろう。お役に立てず申し訳ございません。いえ、ありがとうございます。お二人はもう大丈夫です。何か変な匂いがしませんか？ Oh my god. 匂い？ Incense. Evidence? え？ They're burning evidence. 水勝手口に空のポリタンクが。私取ってきます。俺も行く。Wait, Yayoi smelt it. あったあった。 Yayoi smelt the burning. She could have smelt the blood. Come on, man. Smell it. It may be gasoline. 灯油じゃない。水？What? ありがとうございます。お願いします。皆さん危ないんで、ここは私が。Wait, what? 今度は坊や？兄さん、そこのトイレでタバコ吸ってたろ。いや悪いよ、わざとじゃねえぞ。誰が自分の実家に好き好んで火つけるっつうんだよ。何にせよいち早く気づいてくれた弥生さんに感謝ですね。草刈さん悪い、片付けといて。お願いします。弥生さん、
このポリタンクって最近使いました？私は使ってませんけど、草刈さんは？私も使った覚えはないです。そうですか。ありがとうございます。なんで濡れてたんだろう。桜の花びら？ポリタンクが濡れてたんです。だから何？今そんなことどうでもいいだろう。何か気になることでも。What's up, Orphan? Next case. I have no idea why the watering can was wet. I got lost at that part. It's like, it's not kerosene, it's water. It's like, oh, okay, so what does that have to do? Oh yeah, there are one murder, one attempted murder. So the dad drank poison tea. Now being treated, I guess. Then, bro, I was up to, I was keeping up, but then they were like, oh, okay, guiding symbols will not be displayed in the mystery and clues panel from. What? That's bullshit, man. Combine clues and mysteries that seems related to create a hypothesis. Damn! Ain't no fucking way. What's notable about the body? As what was stepped through the body and into the tree behind, there was blood from the chest and the back of the head. What could? Can't be. Big feet, severe tendon, blah blah blah. There's dirt on Takehiko's. I didn't see actually. Okay. Let's go to the front. Excuse me, can I put it down? There's soap near the water tap. How did I miss a soap? How did I miss soap? Okay, notable about it's can I put at least something down? Oh my god, okay. Oh, you give me this, okay. Died before the stabbing. Aside from the chest wound, his head has a blunt injury. Okay. The killer might have hit Nishimari in the head first. Okay. Drag his body. Nishimari may have been attacked elsewhere and brought, but that doesn't make that. Okay, semi makes sense, but doesn't make sense also. The
The killer had a grudge with Nishimari. Okay. I think the only grudge that we have is the MC. He took the name from the MC's like book. So push through the body deep into the tree. Okay. Nishimari was still alive when he was being stabbed. He must have wanted to leave an impression with this murder. The killer wanted to make an impression. Of what? The sword was pushed through the body deep into the tree. Why would the killer go through all the trouble? The killer wanted to make an impression. Yes. Okay. That makes sense. To me. Damn, that's a lot. Cherry petals found on the body. I didn't see them. We are cooking. No, I'm getting cooked. Wanted a beautiful crime scene? Why? There were cherry petals on the body. Beautiful perhaps in the eyes of a psychopath. The killer must have wanted to kill. Or I'm just saying, Nishimari died. Okay, any hints that points to the scene of the crime? Nishimari may have died before the stabbing. Where would he has met? Where and how did he meet his end? Where? Okay, wait. Oh yeah, hitting him with the scabbard of the sword, huh? That didn't register in my mind that you can actually use that also. The sword of the Nishimari's the sword in Nishimari's chest was from the reception room. Yes. The killer likely hit Nishimari with the scabbard, killing him. That's a strong swing though. The reception room may be where the murder took place. Okay, but just saying, people would have seen that, right? People would have seen you dragging out a body. Nishimari may have died before the stabbing. Where and how did... Okay, where? Now where? Okay, yeah. Okay. Box in the garden. But you would have seen, right? There were several large rocks in the garden. The killer must have hit Nishimari with one, killing him. Then you have to wash the rock. But then that would leave blood. Like blood, like a pool of blood makes you Potter, right? That might be where the murder took place. Yeah, I would assume that it's in the garden. He self-killed himself. He self-sabotaged himself. There are several light rocks in the garden. Oh, someone pushed him. Hit his head. Okay. I would say that it's the garden. The garden is where
it took place, right? Where was the victim killed? Okay. Okay, that's easy. Don't tell people. It's like, oh, I know who did it. Then you're going to be the next victim, bro. It's like, but I hate him just because I don't like him because he stole my character's name. Okay. Oh shit. Ryohei apparently called him. Okay. Warning. What do you mean the liquid in the plastic bottle doesn't appear to be kerosene? The killer thought Nishimari. The killer thought Nishimari poisoned. But that also doesn't make sense, right? It's like all of this hypothesis is like, oh yeah, I'm technically all the hypotheses are right per se. If you aren't that narrow-minded like me. It's like, oh yeah, basic, like you can like maybe it's a act of self-sabotage, you know, like where was the victim killed? Hypothesis is right until it's proven to be a fact. Yep. General own research, he mentioned. Okay. Oh yeah, it is 100 years already. Since Ryohei is not dead, then another person. But there's already a Camilla flower set, and they're only targeting the Shijimas. Murdered every 10 years. Okay, that makes sense. Even though I don't have any guiding, like the guiding symbols, right? It's an auto. Like if you put it at the right place, then you know. I think it will get harder. Removing the arrow, the triangle of where it's supposed to go would make it harder for me now. You must have discovered the truth about the unnatural death. Kena whack.
and then kena stab. Ishimari got caught up in the Shijima death. Every 10 years, the Shijima witness an unnatural death. By design or by chance, the last death was 10 years ago. Maybe he got caught when things and became the next target. What did the killer want us to focus on? Tree behind Nishimaru. The sword in Nishimaru. And then maybe the cherry blossom. The body was found against the tree with a sword through it, but could this just be a distraction? Maybe the killer wanted us to think that it was the murder weapon. And the water tap, I guess. Wait, how come? Oh. The killer tried to draw attention to the ceremony. Okay. The rose petal or the camellias? Victim was killed after the cherry blossom ceremony. Maybe the killer wanted to apply attention to the ceremony. The tree near the fog extends high to the sky. Okay. The killer left a warning to the Shijimas. Okay. The way the victim was pinned to the tree was like a crucifixion. The killer must have wanted to leave a clear warning. But it's not about leaving a warning to the Shijimas. It's a warning to not put your nose where it's not supposed to be. How did the killer push the sword into the tree? Killer may be strong, man. But going through hard wood though, the killer needed the strength to get the sword very deep. They must have stabbed Nishimari first and then pushed it through the... The killer threw the sword. How? Yeah. Man was throwing a short sword. Or guided the sword. What did the killer use for the murder? Okay, let's do it. Man should have been in the Olympics. Okay, we a rope with the rope. Then someone needed to have wet feet too. According to Takehiko, a rope was missing from the storehouse. The killer needed to immobilize Nishimari before stabbing him, but he's already dead before
they must have tied Nishimari to the tree with a rope, but we didn't find the rope. Climb a tree! But why? Monkey man. Plastic watering can. Yep. That works, right? Container for sleeping. The water tap near the tree. Okay, soap. We got soap. Now we need to have. Oh, no, we have the tap. No, wait. The tap and the. Okay. Oh yeah, because the tap isn't far, right? So put in the water in the can. We put the water in the can and then just wet the ground, I guess. Yeah. Once you're in the ground was muddy, maybe the killer used the water hose to get rid of their tracks. Yep, possible. The killer used the water hose to wash away the blood. There was still blood though. But on like we still need the blunt weapon, the blunt object that was used to hit him in the head with. That's true. Okay, yeah. So who has wet hands? Soap to lubricate the soap. That makes. Oh, I don't know, man. This is getting confusing for me, even for me. There was a water tap and soap near the body. The killer used the soap to lubricate the blade before stabbing it in. So it would be easier. To what? To push him down. Okay. I guess they would carelessly start the fire. But it's just boxes, no? Okay.
The killer used the cigarette to start the fire. But he was smoking. Yeah. Kazunaga was actually smoking, so I think the first one was correct. Okay, the next one. Was there something in the watering can? Yes. It's not kerosene. That's for sure. Huh? But I smelled it. It's not kerosene. That it was filled. I thought it had been filled with water, but it's normal to store kerosene in those plastic watering cans that you want to set fire to something, hence the kerosene. Was it actually kerosene? But it's not kerosene though, right? I thought it has been filled with water. But kerosene has smell, it's normal too. Where's the cherry blossom, cherry petals? Filled with water. Interesting. Pesticide. But pesticide would have a smell, no? Oh, he can if he lubricated the sword. Go in easier. Takehiko had orders from the there's no way he could have committed a crime of poisoning Ryohei.
Okay. I think the only person that left the house was Yayoi, Takehiko, and the stepmother. And maybe the youngest brother. Maybe cursed. Yeah. Okay, that's done. Also, he doesn't have an alibi. Mitsunori doesn't have an alibi. I'm so suspicious of the brother, the youngest brother. As per usual intent, motive, and circumstances. So it can't be Takehiko. It could have it should have been someone in the room with us. Yep. There is actually, right? Got big fee, you know. Kazunaga's okay, wait. Let me pause for a bit. Not really pause. I should have gotten dinner, but instead didn't have I didn't feel like dinner, so I asked for a smoothie. Now I'm regretting it, but it's better than nothing. But outside the bedroom was covered in footprints, but none of them match Kazunaga's message to us. Yeah, that's true. That's why I have instant noodle. But yeah, that's true. I could cook myself instant noodle later. It's unlikely that he left the house through the back door. Always finish on the bark, never on the boozy. Oh, finished already? Oh my god. Is there someone? There's a chance someone physically filled. Yep.
I'm missing something, no? Can I use the soap? As in, can I take back the hypothesis? No, I can't. You can't push the sword into the tree. Because she's old and her eyesight is bad, and then but she can smell everything. But why didn't she smell the blood? Like a heavy object. Oh my good gracious, that's a lot. That actually makes sense. Yep, so is the brother. Mitsunori is the killer. Yeah, if you have the rock, like a rock to hit it in. Yeah, you can use your other arm to push it inward. No, I always thought like it's the cut. It's like someone was forced entry into the storehouse. People said that she's hurt. Okay. But why? This one was a landslide. Okay, spying. There was a sound from the bush when we investigated the body. AG said he was an animal puppy. Maybe the killer. Maybe he's dropping on the conversation. Facts. Small figure, I guess. Are we missing like one part? Weird. Use insight. I think we finished it already. Oh. Okay, we can clear this already. Alright, let's do some good deduction. 推理をまとめてみよう。数々の謎のうち、まず注目すべき重要なポイントは。Okay. The scene of the crime. What did the killer want us to focus on? What hypothesis can you form from that mystery?
Ishimari was step. Okay. To the head, we don't which caused the but I agree that it's motor, but isn't there something else that's curious about? Redo summary. Time to see it through. Scene of the crime. Until the killer want to focus on. Draw attention to the ceremony. The killer purposely put the body against a tree and stabbed it with a sword. There may be a meaning behind this. Thinking about it, the state of the body and the motive. Though I think it'd be hard to identify the killer based on alone. Redo. Basically, this part is for us to get an opinion from the computer, I guess. So we just go through. I think almost everything. What's notable about the body? Other than the step one of the chance, Nishimari was also hit. Okay, so he was hit. Like others. Never mind. Let's just do this. It's like if I go through each option, we're gonna be here all day. ロジックが整ったようだね。はい。トリックを暴く答えはこの仮説の中にある。警察が来るまで時間がかかりそうですが、皆さんここにいてください。素人探偵さん、タバコぐらい吸いに行かせてもらえませんかね。兄さん、そんな吸ってると寿命を縮めますよ。後でいいでしょう。はいはい、承知いたしました。皆さんがここにいてほしいのは、この中に犯人がいるかもしれないからです。私の推理が正しければ。ほう、聞いてやるとするか。警察が来るまでの暇つぶしにな。では順を追ってお話しします。殺害されたのは西丸誠を名乗る探偵。蔵の近くの木の根元で亡くなっていました。その胸には刀が深々と。これは一体どういうことなのか。かなりの力で押し込まないとああはなりません。犯人は男性ってこと？そうは言っていません。どう考えてもそう言ってるだろうな。僕たち3人の中の誰かが犯人ってことですか？私は犯人などではありませんよ。犯人は男性3人のどなたでもないと思います。その根拠は？まず光則さん、彼が犯人でない理由は？あなたは昔スキーで右腕の腱を切ってしまい、それ以来重たいものを持てなくなったとおっしゃっていました。だから光則さんには刀を深く突き刺すことは難しいと思います。ただ今更だけど、お前その怪我って治ったりしてないよな。兄さん、僕を疑うのやっと治ってこれなんだ。診断書だってある。次に草刈さん。草刈さんは今日ずっと庭の手入れをしていたそうです。つまりこのお屋敷には入っていない。客間の刀を持ち出す機会もなかったんです。
でも人目に触れず客間に入ることはできたんじゃないか。それは考えられません。なぜなら Because why? いや、that's true. He didn't know that too. 昼の会合が切り上げられたことを外にいた草刈さんは知りようがありません。草刈さんはみんなが集まって話をしてたと思っていたわけです。客間に入るには広間の前を通らなければならない。気づかれるリスクも高いのに、わざわざ客間の刀を持ち出そうなんて考えるはずがありません。そうですよ。断じて私ではありません。信じてくださいよ。最後に和永さん。和永さんは犯行時刻の1時からの30分の間、この屋敷から出ていません。この時間、陽子さんは玄関にいて、人の出入りはなかったとおっしゃっていました。玄関からは縁側も見えますし、出ていく人がいればすぐに気がつくでしょう。勝手口か Then ら you should be Yayoi though, right? 確かに勝手口には誰の目もありませんでした。犯人がこっそり外に出ていくとしたら勝手口からでしょう。でも和永さんは外に出ていない。どうして言い切れるの？ By reasonable それ doubt, は it would be Yayoi. Yeah, if we're going to go based off everything, right? He doesn't have 和永さんの足を見ると He doesn't も have のす dirt ご on く his 大 feet. きいんです。勝手口を出たところの通路はぬかるんでいて、靴を履こうが裸足だろうが必ず足跡がつきます。でも特大サイズの足跡は一つもありませんでした。あんたなかなかやるじゃないか。初めてお褒めいただき光栄です。じゃあ一体犯人は誰なんです？俺とはるかさんとあかりさんはずっと一緒にいて、互いを監視する状態であった。弥生さんも木に刀を突き刺せたとはとても思いません。つまりその年齢的に。まさか It's not her though. 私じゃありません。陽子さんが犯人なら人が一番通りそうな玄関にいたと証言するのは不自然です。もし誰か一人でも通っていたら証言に矛盾が生じてしまいます。じゃあこの中に犯人はいないってことですか？いいえ、一人だけ事件を起こせた人がいるんです。 Okay, I need to get this right. ぼや騒ぎの時のポリタンク。これはどこにでもある普通のポリタンクです。犯人はこのポリタンクを犯行に使用した。ここについてる花びらが証拠です。まだ新しいわね。散ったばかり？このポリタンクは犯行現場で使われ、その後勝手口に戻されたんです。ぼや騒ぎでこれを取りに行った時、すでに内側が濡れていました。そういえばあの木の周りも何かが巻かれたみたいに濡れてたな。大事なのはそこです。このポリタンクの内側が濡れていたということは、Water and the watering. Of course, it's water. 犯人はこのポリタンクに水を入れた。犯行現場の近くにあった水道のホースで。何のために？犯行に不可欠なあることをするために。それはOh, that makes sense. So yeah. To make a pendulum. Where's the rope? Where's the rope? God damn it! 事件前後になぜか蔵からなくなっていたものがありましたよね、草刈さん。Oh yeah, and then there's the 犯人 tree. はあらかじめ空のポリタンクとロープを結んで
その後ポリタンクに水を入れた。そして振り子にしたんです。そういうことか。犯人は被害者を殴って混沌させ、木に寄りかからせて胸に刀を突き立てた。その状態で振り子を使って刀を木に打ち込んだんです。It's weird cause Yayoi didn't それなら腕力が didn't なくて smell も the blood 刀 even を打ち though 込 it むこと was は so 十分 strong. できるってわけだ。 But she could smell でも the 仮にそんなことがで she き could たと smell しても the 実際にそうしたか the どうかは fire. 分かりませんよね。実際にそうしたんですよ。ある方の発言がヒントになりました。その発言とは、 Wait, what? 陽子さんは何か物がぶつかった音を何度も聞いたと言っていましたよね。あれは振り子で刀を打ちつけた音だったんでしょう。そういうこと。殺害後はポリタンクの水を捨て、ロープをほどき、木に垂れ下がったロープも外した。このトリックを使ったと仮定すると、力がなくても刀を深く突き立てることができます。これによって再び浮上してくる容疑者が2人。But we cleared him, no? 犯人は Oh shit. ある致命的なミスをしています。では、どちらが犯人なのか。 It's those two, you motherfuckers. No, but we cleared the brother though, right? No. Why would Yayoi want to kill? Like real question. Why would Yayoi want to kill our Ryohei though? Like the guy. Let us really think this through. The real, like, the father, right, the head of the family only has gripe with AG, like the middle child, right? And the two brothers are all okay. Why would the brother want to kill the father? Right. Succession into relations. Okay. So there is no we. There's always a we. We're playing Wii Sports. Okay. Wait. Mushroom fire, then the store room, back door, kitchen, reception, office room, walkway. Where would they? No, question is where were the two people, you know? Yeah, why is, like, they are so far away, right? Okay, okay. Okay, wait. So the brother could be the killer because you cannot
Like we cannot do alibi. Like his alibi is not there. After that, where did Yayoi go? What's the alibi for people? If I remember correctly, Yayoi said that she was cooking dinner, if I'm not wrong. Fuck, man. God damn it. Okay, wait. If she was cooking dinner, right? As you can see, if she was cooking dinner, right? The victim's body was there. The victim body was there, right? Body was there. Storehouse is there, right? Then you have to go through. You have to go through to get the muddy area, watering area, right? But where was she with the should they have, wouldn't they have been in the, like they were outside, but where outside, right? But where did they come out from? Like the gardener and Yayoi, right? Where did they come out from? So if she can smell something, would it be at the entrance? Would they have been at the entrance to that one? But she was cooking also. Or maybe not. We don't know. Why is it so like? I don't know. I forgot. People would have seen people. Okay, so Mitsunori nobody would have seen Mitsunori because he said, "Oh, I'm caring for dad," but I was alone, so nobody can help me. But Yayoi, what does she have? Like what gripe does, like what's her gripe? No, it could be her. It's her. Because nobody else did the tea. Right? Plus she knows where, like she's the housekeeper. I'm going for Yayoi. I'm going for Yayoi. Ain't no way. Ain't no way I get this right. Ain't no way I'm getting this right. このトリックを使う理由があり、同時に行うことができたのは弥生さん、あなただけということになります。弥生さん、いかがでしょう。私が疑われるだろうとは思ってました。でもはるかさん、あなたの推理は憶測だらけです。草刈さんは昼の会合が打ち切られるのを知らなかった。だから見つかるリスクを冒して客間から刀を持ち出すはずがないとあなたは言いました。でも
たまたま庭から Oh 階段を降 shit. るのを見たのかもしれません。陽子様は犯行時刻にずっと玄関にいらっしゃったとのことですが、それを証明できるのは陽子様ご本人しかおりません。光則さんの腕のことも本当かどうか怪しいものです。疑わしいという理由で犯人呼ばわりされるのは困ります。 You're the one who made the tea, bitch. お Oh, っしゃる通りです。でもやっぱり私はあなたが犯人だと思うんです。なぜならあなたの証言に決定的な矛盾があったから。 what's the flaw? Tell me. Or do I have to 葬 pick? 儀の時にあなたは言いましたよね。何か変 Oh な匂い yeah, が she しま smelled せ the んか？ blood. She didn't smell. Oh my good 匂いに gracious. はかなり敏感なようですね。はい、鼻だけはいいんです。 But why didn't you smell the blood? もうあちこち具合が悪いんですけど。だとしたら変なんです。あなたの証言の中におかしなところが。わからないわ。 The blood. それは After you name a culprit, they might challenge your accusation. You need to provide a reason. Okay. Because there's really blood. 午後 Oh my 2時頃、あなたは蔵へ行ったが死体には気づかなかった。そうおっしゃいましたよね。先ほども言いましたが、 But 見 your た nose か is どう good. か There 目が was a 悪いのは strong 分かりま sense せ of んでした there's small, 見たかどうかは関係ないんです。 small like there 弥 was a 生さんには strong smell of ある blood. ことで気がつくことができたんです。匂い。そうです。事件が起きたのは午後1時から30分の間。そのすぐ後の2時頃、あなたはあの木のすぐそばを通って蔵へ行きました。だとしたら必ず嗅いでいたはずなんです。遺体から漂う血の匂いを。ひどい血の匂いだ。そして気づいたらすぐに知らせたはずです。でもあなたはそうはしなかった。なぜなら弥生さん、あなたが犯人だからです。違いますか？ What is this drama? 弥生さん。 Ooh. Next episode. Cliffhanger. 後悔はしていません。 Why? 私は昔あの探偵のせいで No, I thought it was Ryohei though, 大 right? 切な人を Like, 失いました。 why would she poison 皆様、 him? Yeah. お茶をお持ちしました。もう忘れかけていたあの夜のあの日から今日までに募った思いが私を動かしたんです。勝手知ったる屋敷ですから仕掛けの用意は造作もありませんでした。歩いてきたあの男を落ちていた石で殴りつけ、
なことが。陽子さん、弥生さん、教えていただけませんか？Ooh. 失った大切な方ってど I な need たなんですか？ answers. Why did you go this far? やっと恨みを晴らせました。 She has a gun. お若いあなたたちには決して理解できないことでしょ No, う。 this is like a moment where 親父 the の killer 犬に is like, 毒を入れたのもあなたなんですか？ why? なんで？答えてくれ。親父が飲んだのは本当にヒ素なのか？解毒剤は？私にお答えできるこ Because とは I あり don't ませ poison ん。 your dad. ふざけるな。お前がやったんならわかるだろ。 Imagine she just takes out a gun こ and んなや just つ like さっさ offs と警 herself 察 now. 突き出せよ。でもまだ警察は来られないって。それまで蔵にでも閉じ込めておけばいいんだよ。ほっといて何されるか分かったもんじゃないしな。私は構いません。 Oh, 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 oh. Looks like she was crying though, right? Her eyes look so watered. Oh my god! We did it! We did it, guys! We did it, guys! 100 for everything. S rank. Let's go! Shit! Oh shit. Oh shit.